Sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Amin. Bukan sempurna iman kita sebelum kita mencintai Nabi seperti melebihi cinta kita kepada diri kita sendiri. Zaman riyen niku wonten sahabat Bapak Ibu, naminipun Sauban. Sauban itu termasuk pembantu Nabi. Satu ketika mendapat tugas dari Nabi untuk keluar Madinah. Sauban, sampean tak tugasnya yang keluar Madinah selama 15 hari. 15 hari keluar Madinah. Ketika pulang dari luar kota ke Madinah, didapati Sauban ini badannya menjadi kurus, rambutnya menjadi putih. Ditanya oleh Nabi Muhammad SAW, "Ma bika ya Sauban?" Sampainya kok malah kuru, rambutmu malah putih di Sauban. "Apakah kamu sakit?" "Tidak Nabi." Ketika ditanya, "Kenapa fisikmu berubah?" "Ini karena aku menahan kerinduanku kepadamu ya Rasulullah." Bahkan wonten sahabat yang ketika dia memikirkan nanti ketika dia sudah mati, Rasulullah sudah wafat, dia mengatakan kepada Rasulullah, "Rasulullah, kalau sekarang kami kangen, kami bisa melihat wajahmu. Tapi bagaimana kalau nanti aku sudah tidak ada, panjenengan sudah sedo? Bisakah aku tetap melihat wajahmu ya Rasulullah? Yang jelas panjenengan akan berada di surga yang paling tinggi. Pulau niki kan dereng jelas surga neraka pulau. Lek memang mlebu surga, mesti surga pulau niki di bawah panjenengan Rasulullah. Maka bagaimana aku bisa melihat wajahmu kalau aku kangen ya Rasulullah?" Maka turunlah ayat, "Wa may yuti'illaha wa rasulahu." Maka siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, faulaika ma'alladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin was-syuhada was-sholihin. Siapa yang taat kepada Allah, taat marang Rasulullah, maka dia nanti akan bersama dengan Nabi satu rumah, satu tingkat wonten surga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kerawan panjenengan dalu menika termasuk bukti bahwa kita ini cinta kepada Nabi. Oh, niku nomor setunggal. Ingkang nomor kalih. Bapak Ibu ingkang dipunmulyakaken Allah, mengikuti sunnah Nabi, derek dumateng sunnah Nabi itu tidak mungkin bisa kita lakukan kalau kita ini tidak cinta kepada Nabi. Jadi syaratnya derek sunnah niku kalau kita cinta kepada Nabi. Yen sewu. Niki sampun sami cinta sedaya napa dereng dumateng Nabi Muhammad SAW? Cinta napa mboten? Cinta nggih. Nek pun cinta niku mangke saged nderek sunah. Tapi lek mboten cinta, tidak mungkin kita bisa mengikuti sunnah, Pak. Padahal yang namanya cinta niku syaratnya kudu kenal dhisik. Ngapunten, pun sami kenal napa dereng kalih Kanjeng Nabi? Saya ibu riyen nggih, Bu, pun sami kenal tepang kalih Kanjeng Nabi, Bu. Nah terus kok cintamu wong ndi? Sik. Ibu cinta kepada suami, cinta Pak Ustadz, kenal kali suami Bu. Cinta teng Kanjeng Nabi. Sampun tepak. Lha aneh to, Pak. Lah wong cinta kok orang kenal iki terus piye? Syarat untuk cinta itu harus kenal dulu. Lek dereng kenal, ndak mungkin cinta. Ngaku-ngaku intine. Berarti niki ingkang rawuh niki dereng sami tepang kalih Kanjeng Nabi. Cinta apa mboten? Cinta. Sama tepang? Loh, agak dereng, Pak. Karena dalam pepatah itu dikatakan tak kenal maka tak sayang. Lha kok iso sayang cinta wong rong kenal niku. Padha karo nyun sewu, Pak. Bapak Ibu, wonten nom-noman nggih, kemudian dijodhokne kabeh seorang perempuan. Ora kenal ora apa-apa juk diijabne. Ya sareng ora kenal ya ora cinta kenale ora kok. Makanya dalam Islam itu ada ta'aruf niku pripun Pak Ustaz? Ta'aruf itu mengenalkan seorang laki-laki perempuan untuk dinikahkan. Caranya bagaimana? Caranya syar'i. Kalau ketemu dibaturi bapake ibuke. Dadi ora enak ceritane nggone Islam niku kok cekuk wong loro berdua-duaan niku namanya khalwat. Sing nomor 3 sinten nggih? Heeh. Jadi aslinya dalam Islam niku aturannya sebelum pernikahan ta'aruf itu adalah
ketika diapeli niku kudu ditunggoni oleh bapaknya napa? Lah sing enek kan malah disikicane ya Mas, aku karo ibu tak makan pitik nang buri. Padahal orang makan pitik njudupi. Iya, pi. Kira-kira akrab apa ora? Nah, ono sabar ngono, izin. Pak ngapunten nggih niki badhe medal sekedhap kalih niki putrane jenengan. Ngono ki wong tuane malah ya aja lali mie ayam. Ya kok malah disengkakne to, Pak. Tapi nek piantun mriki mboten ngoten nggih insyaallah. Mboten apa maksudnya? Mboten klentu Pak Ustaz. Loh. Karena begini, Pak. Tidak akan selamat orang tua itu yang dayus, termasuk suami-suami yang dayus niku mboten bakal selamat. Napa niku? Seorang suami yang tidak punya rasa cemburu kepada istrinya, seorang orang tua yang tidak menaruh kecemburuan terhadap anaknya, niki makin mboten saged ngambu ambune surga. Anake diopal apeli cah lanang nek menang, malah muar. Alhamdulillah ya Bu, wis payu anake dhewe. Baik, tadi apa Bu? Bapak Ibu, syaratnya cinta anak mau apa? Loh, jenengan riyen kromo kali Ibu kan kenal riyen nggih Pak? Zaman biyen kan teman-teman kertas digawe pesawat terbang. Yang dilaleh nyeblok ning gone moro calon moro tua. Buka I love you. Iki rondo ngendi ngono jarene moro tua. Ternyata niku sinten? Lelek zaman biyen kan ndamel ngoten niku. Sekarang sudah pakai WA. Video call. Iki kula iki bersyukur zaman kula ta'aruf kali istri kula niki dereng wonten video call. Enek iki SMS klik-klik ngoten niku. Kayak wong nelpon ya larang ngiram. Niku sik alhamdulillah sakniki paketan rega 10.000 iso nelpon 50 jam. Boleh yang jero kamar dipipil kunci pintu. Assalamualaikum Le. Waalaikumsalam Pak. Buka lawang. Suwi lo madhek mulon. Bapak Ibu, bah alhamdulillah anakku wirid madhep mulon. Ya kok bane wirid driji. Sedang video call dengan pacarnya. Allahu Akbar. Niki nggih wonten sing ngoten niku. Yanten niki. Alhamdulillah. Mboten Pak, sakniki ngaji kok engko bar ngaji enak. Ingat, cinta itu harus kenal ibu, cinta suami karena aku pun kenalan riyen dikenalnya Pak Ustadz, kula pun dikenalnya si piantune saya ahli ibadah, ganteng bisa Pak, sugih bisa Pak. Kenal akhirnya kan dari mata turun ke hati, pandangan pertama ki mak teratap ngono kuwi. Kuwi biasane kok langsung wah, Masya Allah. Akhirnya tumbuhlah bunga-bunga cinta bersemi di dalam dada. Jadi awake dhewe iki lek ngaku cinta yang nggone Kanjeng Nabi, kok rong kenal karo Kanjeng Nabi, berarti ngapusi cinta kurang yang Kanjeng. Cinta kenal, dak. Ki opone, napa sing jenengan cintai cobi, lek mboten kenal ngoten niku. Wis pokoke lek Kanjeng Nabi nggih cinta ngoten mawon. Ngeten Bapak Ibu. Syarat untuk cinta itu harus kenal. Sementara untuk ittiba sunnah, derek sunnah, kudu cinta. Lek wonten tiyang derek sunnah Nabi kok ora cinta, rong dina buyan. Salat jamaah yang masjid krana elok-elok kancane bukan karena cinta kepada Rasulullah. Niku mangke rong dina ya maleh. Melok pengajian rutin. Wah, luar biasa. Krana elok-elok kancane. Ayo, nek kono kok bar pengajian enek sotone. Budak orang pertemuan tok bar ngono waleh karena bukan didasari cinta nyun sewu. Lho jenengan ngeten iki rawuh mriki kan karena cinta kepada Kanjeng Nabi, kepada Rasulullah SAW. Cinta Pak Ustaz, mboten krana elok-elok kanca kula, mboten krana elok-elok bawang, tapi saya cinta kepada Nabi, makanya saya datang ke pengajian karena Nabi sangat cinta dengan majelis ilmu seperti ini. Jadi syaratnya cinta napa kan? Pun sepisan malih kula nyuwun kersa panjenengan. Sing jujur, pun sami kenal napa dereng? Mriko riyen nggih, Pak. Pun sami kenal napa dereng, Bu? Pangkat dereng. Berarti cinta napa mboten? Piye to iki? Urung kenal tapi cinta. Kok iso? Makanya Pak Ustadz dalu menika tulung kok Pak Ustadz jenengan kenalne kula sak kanca-kanca niki kalih Kanjeng Sallallahu Alaihi Wasallam. Mau dikenalkan apa enggak Bu?
Kalau jenengan menginginkan dikenalkan, ya butuh waktu 3,5 jam dari sekarang. Siap. Jenengan siap, pulau sing runner. Alhamdulillah. Kenapa ya? Makanya yang saya Pak, memperingati Maulid begini ini, ada sebagian orang yang mengatakan itu bid'ah. Ya memang zaman Nabi tidak ada Maulid, peringatan Maulid ngeten iki mboten-mboten Mbak. Tapi sekarang penting Maulidnya. Masalahnya ngaji babakan Kanjeng Nabi ini ora pas Maulid ini. Ya saja iki kok ndak pas akikoh. Kok temanya tentang Maulid Nabi. Ya pas to, Pak. Nah, akhirnya nepaki Maulid Nabi Rabiul Awal, terus pengajiannya temanya adalah tentang Maulid Nabi. Pun, saat ini monggo kita kenalan kali Kanjeng Nabi. Yang saya ibu-ibu, Kanjeng Nabi niku garwane wonten pinten? 11. 16. Oh, tambah oke ini. Wonten malih sing luwih oke? Ustadz apa penting Pak Ustadz mengenal istrinya Nabi? Oh penting banget. Terutama ibu-ibu. Ibu-ibu ini penting banget jenengan mengenal istrinya Nabi, Bu. Sinten Bu istri yang pertama, yang paling pertama senior namanya sinten, Bu? Siti Khadijah. Ibu-ibu ingin meniru Siti Khadijah? Masya Allah. Jadi rondo dhisik terus menikah lagi. Bu, nek jenengan sampun tepang kenal kalian Siti Khadijah, Masya Allah. Siti Khadijah niku Bu, menjadi tempat curhatnya Kanjeng Nabi, menjadi tempat berkeluh kesahnya Nabi Muhammad SAW. Lek wonten masalah yang jopo, pulang ke rumah didekep kambek Khadijah, ilang susahe, ilang mungete Kanjeng Nabi, didekep kambek Siti Khadijah. Panjenengan lagi didekep kali ibu, sumuk Pak Ustaz. Siti Khadijah niku siap mendengarkan keluh kesahnya Nabi. Berarti nyek karo Abu Jahal, Abu Lahab, berarti antemi kotoran unta, berarti sio-sio, berarti pukuli oleh para kafir Quraisy. Pulang ke rumah dipeluk oleh Siti Khadijah, langsung hilang rasa susahnya Nabi Muhammad. Jadi anyep maklas ngoten. Niku Siti Khadijah. Rasulullah niku lek wonten napa-napa curhate kali Siti Khadijah, Masya Allah, menenangkan dan menyenangkan Siti Khadijah niku. Siti Khadijah niku napa nggih tau nyentak, mboten tau nyentak, Pak. Beda banget kalau istri kula, Pak Ustaz. Kenapa? Wah, galake ra. Galak galak niku berarti meniru istri Nabi yang lain. Nah, jenengan pirsa Siti Aisyah nggih, Bu. Siti Aisyah niku sing jelas istri Nabi yang paling cantik, yang cantik luar biasa, sing nom. Jadi Siti Aisyah ini sama Nabi, oleh Nabi ini diposisikan sebagai, setelah Siti Khadijah wafat, ini sebagai istri utama. Sehingga istri-istri Nabi yang banyak rondo-rondo itu banyak yang mengasihkan jatahnya kepada Siti Aisyah. Nggih, Nabi niki sarana kula pun rodok tuwek niki nggih kagem Siti Aisyah. Jadi sing waya jatahe tenggene umpamane tenggene Ummu Salamah niku diberikan kepada Siti. Cuman memang Siti Aisyah ini karena memang masih muda, niki pencemburuan banget, Pak. Apalagi kalau mendengar nama Sayyidatuna Khadijah disebut, muring-muring Mas. Pokoknya aku jangan sebut-sebut nama Khadijah di telinga saya. Cemburu banget. Jadi wonten sing cemburuan wonten. Wonten malih istri Nabi itu yang pinter masak, ahli masak. Namanya Ummu Salamah. Wah, Ummu Salamah niki lek kadung masak. Masya Allah. Nabi Muhammad ini paling seneng masakannya Ummu Salamah. Makanya nek wonten ibu-ibu ingkang pinter masak, berarti panjenengan itu seperti Ummu. Lek wonten ibu-ibu sing cemburuan tenggene suamine, berarti kaya lah kok pede kaya Aisyah banget. Pede men kaya Siti Aisyah. Penting, Bu.
Bagaimana para istri Nabi melayani Nabi? Ini ku penting, makanya kudu kenal sampai istri-istri Nabi harus kita kenal. Jadi istri-istri Nabi ini ku ya Allah, tenggene Nabi ini ku tidak pernah membentak, selalu mengatakan Nabi ngersakne nopo. Nabi pulang dari berjuang, pulang dari perang, disambut dengan senyuman oleh istri Nabi. Kemudian istri Nabi mengatakan, wahai suamiku tercinta, saya lapkan keringatmu, tak pijeti, lek kesel, tak idek-idek. Ngersakne nopo, susu nopo kopi. Nah ini istri Nabi. Makanya awake dhewe niki lek sudah paham bagaimana istri Nabi dalam rumah tangga niku perlakuannya nggih ngoten tenggene suami. Suami nyangklung pacul. Droto sama papi. Papi sudah datang. Oleh pirang kedok papi lek macul papi. Gek telone pun dijebol nomor dereng papi. Niki papi langsung agemane dilepas nih, dilapi keringete, langsung gerik karo blendrang tewel Mas. Wah, cocok ini. Ngersane nopo ingkang dereng ingkang kirang nopo niki Pak? Lodho. Sing kirang jenengan ngatur, jenengan dawuhne mangke kula. Oh, Masya Allah, bareng jenengan siram riyin nggih Pak. Mangke lek pun cekap siram, kula blonyoi kalih PPO. Kula kerokan saja gregak-gregeken niki. Ya Allah, kan ngono dipijeti, Pak. Terus ya Allah, Pak, ngersakne napa malih? Anu Bu, banyu panas. Banyu panas. Napa malih, Pak, napa malih? Ya aku jangan no tempe karo terong ya. Siap. Jangan itu. Terus apa nek? Ayo, Dik, macok sing ayu wedaan. Oh, siap. Pokoknya ya Allah, istri Nabi niku tenggene Nabi melayani betul, Pak. Jadi ora tau kok wong lanang mulai kok sawah. Ya ini mulai. Dek kopi apa? Banyu putih ngene iki. Jadi bojone kok sawah kesel drodosan malah disentak. Bu lek ngono carane, ndang mati. Ngapunten rotok kasar. Ndang sedo mangke. Saestu lho. Jenengan nyuwun sewu. Jenengan pengen suami panjang umur nang mboten Bu. Apa pilih ndang dadi rondo? Merdeka kok dadi rondo ki renek sing nyeneni, arep petan-petan nang ngene tangga renek sing ngaru-ngaruhi merdeka Pak Ustaz. Sok-sok nggih wonten lho. Nanti kalau sudah dadi rondo tenanan, baru tahu rasanya dadi rondo. Becek renek sing gawane blek karo tenong. Wong lanang iki masih rata bejaji Bu. Jenengan hormati, jenengan taati, jenengan rambut sing sae, jenengan bekteni insyaallah niki mangke saged nuntun panjenengan tenggene swargane Allah Subhanahu wa taala. Amin. Surgane tiyang setri niku sakniki pindah tenggene tiyang kakung, piyantun kakung. Tenggene suami-suami niku makanya wong wedok-wedok iki rasah ngarep-ngarep mlebu swarga selama panjenengan gaene sing getahi niki sing keton-keton niki. Rasa Pak. Nggih. Terus nih Pak, terus nih. Saya setuju. Ora sah atu-atu ngarep-ngarep swarga. Ya wong swargane sing ning sisi iki disia-siakan. Bendina digetahi ya. Mandak mek Dek, mbok ya seminggu pisan ki yo. Jangan-jangan lewat pitik, orang ngerti pitik larang. Ndok ya, ndok. Umur iki ndok. Ya, saya setuju. Ndok glundung. Seorang laki-laki itu, suami itu sak gagah-gagahe, sak sukses-sukses. Lek nang omah niku mboten merasakan ketenangan, hancur karirnya. Betapa banyak laki-laki hancur karirnya karena masalah dengan istrinya. Di balik laki-laki berhasil sukses, biasanya di belakangnya ada istri-istri yang hebat. Jenengan mungkin melihat ada orang, wah Pak Lurah sukses, Sukosari makmur. Di belakang beliau ada siapa? Ada care, ada istri yang hebat. Niku mau tumut nomboten Ibu Pak.
Mboten, pomo ikut ngoten muarem lho Pak, ngono Pak. Dengan sukses iso pun pindah periode Pak. Pun kalih itu karena istri Pak. Karena ada istri yang selalu ngoten masalah curhat tentang istri nggih Pak. Betul, sing bahaya lek yang istri tonggo. Curhat ning desa depeh. Berangkat ya rada angel atur-aturan dhewe. Mesti kon mlebu jam 8, mlebu jam 12 makan. Nyapa? Bar Daud. Tapi lek Sukosari perangkatnya disiplin ya Pak. Alhamdulillah. Berarti tenggen kula tok sing mboten tak disiplin. Perangkat ini macul dhisik teng Saben. Oh budal jam 11. Jadi pelayanan ini ngenteni perangkat mulai kok sawah nih kok. Insyaallah Sukosari aman, disiplin. Biasanya tergantung lurahnya. Nek pimpinannya disiplin mangke perangkatnya sungkan ya mesti melok. Biasanya perangkat sing mboten disiplin itu tergantung pimpinan. Pimpinan tidak disiplin, pimpinan ra disiplin radio. Melok-melok. Nggih Bu, ngoten Bu nggih. Dadi lek panjenengan kenal kalih bagaimana istri-istri Nabi. Masya Allah. Rumah tangga akan menjadi rumah tangga yang sakinah mawaddah. Makanya Rasulullah niku ndawuhaken Bu, ibu-ibu saya. Idza sholatil mar'atu khamsaha. Lek istri-istri niku njaga salat 5 waktune dijaga betul. Syukur-syukur jamaah. Ngapunten, Bu. Ibu-ibu niku jamaah lebih baik daripada di rumah lek sakniki. Memang zaman dulu zaman Nabi salat ke masjidnya perempuan itu banyak mudarat. Karena dulu belum aman. Sukosari aman apa mboten? Aman. Lek ibu-ibu teng masjid wonten sing godha apa mboten? Ya jelas renek wong wis bodho ketok. Sopo tuwek kewut aman. Kalau jenengan aman saking dalem teng Masjid Al Amin niki aman, berarti tidak ada alasan untuk ibu-ibu untuk tidak sholat ke Al Amin. Yang penting garapan di rumah sudah selesai. Kewajiban jenengan sebagai istri sampun cekap. Mengejangan alhamdulillah Pak Ustadz pun blekutukan dan dipateni komporin dan teng masjid. Tapi lek jangan tewel sik setengah mateng Al Amin pun komat. Pilih komporin dipateni napa? Diterusin lek masak? Lek ngoten niku masak itu. Apa maneh suami wis ngenteni koyo mbuh luwe Dek. Aku pokoke mulih ke masjid wis siap ya jangan tewel. Siap. Lah kok teko omah sik setengah mateng. Nyandi ternyata ditinggal nyang. Lek sampai ngoten kedosan niki piantun putri. Pengajian, Mas, aku pengajian. Padahal suami masih membutuhkan kehadiran istri di rumah. Ojo ngaji sik lho, aku sik butuh awakmu. Butuhnya apa? Pijeti aku. Ngaji Mas Ustaz teh apik. Wis nang omahe pijeti aku. Kalau jenengan nekat ngaji, malah kedosan ngaji. Ya pijeti. Lah mbel ngaji mesti njaluk pijet ya Pak Ustaz. Akhirnya ora tau ngaji blas kula. Lah lek niki berarti sing lanang iki sing perlu dikoreksi. Sing perlu ngajeni. Pokoke diteni ben istri arep budal ngaji, pijet tono aku. Ngoten. Nah, iki berarti sing kakung kudu sregep ngaji dhisik. Suami yang soleh tidak akan pernah melarang istrinya ke masjid. Suami yang soleh tidak akan pernah melarang istrinya untuk pengaji. Jadi yang pertama lek para ibu niki salat 5 waktu dijaga dengan tertib. Wa shamat syahroha poso Ramadan dijaga. Wa hafizat farjaha menjaga kehormatan, tidak memasukkan laki-laki ke dalam rumah. Jadi menjaga kehormatan, boten jagongan wong loro karo yang laki-laki yang bukan mahram, ndak nglebokne wong lanang yang jero omah. Anu Pak Ustaz, ben sasi niku wonten sing mlebu omah. Sinten? Tukang ngukur sepeda listrik Pak Ustaz. Lah sepedane wonten pundi? Sepedane teng kamar. Sepeda ki ning jaba aja ning kamar. Lah nek sepeda ning kamar kok sing tinggal asik manual iki ngapunten nggih kula ngukur sepedanya jero kamar. Kalau ada tamu Bu, sementara suami tidak di rumah. Mohon maaf Pak. Saya tidak berani memasukkan panjenengan ke dalam. Cukup kita duduk di teras saja. Di teras. Tidak berani memasukkan suami ke dalam rumah. Menjaga kehormatan. Yang terakhir syarat istri-istri masuk surga. Wa ata'at zaujaha.
Para istri-istri ini dijamin masuk surga kalau dia taat kepada suaminya seperti istri-istri Nabi Muhammad SAW. Maka dikatakan udkhulil jannata min ayyi babin syi'ti, masuklah ke dalam surga dari arah mana saja panjenengan kehendak. Jadi intinya niku istri taat tenggene suami. Siap nggih? Berniki terus njaluk ngapura teng bapak nggih. Kapan Ustaz? Sebelum tidur. Jadi sebelum tidur itu kalau bisa istri minta maaf kepada suami, suami minta maaf kepada istri. Bahkan Bu, ibu-ibu, kalau sampai tidur suami niki mboten lilo tenggene jenengan, sik grundel pegel tenggene jenengan Bu, maka sholatnya panjenengan istri-istri tidak akan diterima Allah sampai suami niki ridho tenggene jenengan. Makanya istri-istri yang akan masuk surga itu kata Rasulullah, dia akan nempel suami sebelum tidur sambil mengatakan, ya zauji fa inni la aktahilu bi ghamdin hatta tarda. Saya tidak akan pernah melepaskan pegangan tanganku ini, saya tidak akan pernah memejamkan mataku sebelum engkau ridho kepadaku suamiku. Ngoten Pak. Jadi intinya saat derenge sare niku istri minta maaf. Ya sampun dilampahi nama dereng ngoten niku. Jelas Pak? Lah kok ngono kok ngaku-ngaku mate Kanjeng. Ya toh, orang kenal makanya tidak mungkin cinta orang kenal. Belum nanti yang bapak-bapak. Terus Pak, pun baru mau pengajiannya betul sama bapak nggih. Niki penting, ben adil nggih Bu nggih. Bapak-bapak yang ngono. Bapak-bapak niki kalau kita ingin seperti Nabi ya kudu kenal dulu siapa itu Nabi. Nabi itu menjadi suami. Suami yang repot Pak. Semua diayai oleh Kanjeng Nabi. Apa? Jadi kepala negara nggih, panglima perang nggih Pak Lurah, dadi lurah nggih, lurah Madinah niku. Jadi pokoknya sembarang kalian itu ada pada Nabi karena beliau manusia sempurna. Ya dadi guru, dadi mubalek, dadi panglima perang, dadi politikus, jadi presiden. Di satu sisi Nabi juga seorang yang jelas Bu, Nabi itu kalau dari luar rumah mau masuk rumah tidak mungkin tidak membawa apa-apa, pasti membawa apa-apa untuk yang jadi kok enek suami kok lembian niku berarti mboten manut Kanjeng. Ya ora ketang sate apa mie ayam lho Pak. Cocok Bu. Kerdus niki. Nah, suami sayang istri, kerdus ya ditokne utuh.